Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш ҫырура тӑванӗсем Шупашкар районӗнчи Карантайкасси ялӗнче пурӑнакан чи хаклӑ аннене, ытарайми апая, юратнӑ хунямана Людмила Александровна Александровӑна чун-чӗререн хисеплесе кӑрлач уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 80 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Аннеҫӗм Ҫӗрпӳ районӗнчи Типекасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен выльӑх тухтӑрне вӗренсе тухнӑ. Фермӑра ӗҫленӗ вӑхӑтра анне Николай Александровичпа тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе пӗрле 55 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурне те тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Пур ачисем те кӑмӑллӑ пулнишӗн аннеҫӗм питӗ хӗпӗртет. Эпир хӑнана килсессӗн тутлӑ кукӑльпе яланах кӗтсе илет. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе саламласа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗ, ҫичӗ мӑнукӗпе тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, кӳршӗсем, тӑванӗсем, юлташ хӗрӗсем, хӑтипе тӑхлачисем чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Кун-ҫул вӑрӑм пултӑр, кӗреке юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, тавтапуҫ сана пире чун-чӗререн юратса, ырлӑх парса, ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӳстернӗшӗн. Сан умӑнта эпир ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Аннесем, каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен Хут купӑса илсе юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштаратпӑр. Хисеплӗ редакци, сирӗн урлӑ юратнӑ та хаклӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана Муркаш районӗнче Купӑрля ялӗнче пурӑнакан Валентина Алексеевна Васильевӑна сумлӑ 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Элӗк районӗнче Писеп ялӗнче 1950 ҫулта ҫуралса ӳснӗ Валентина Алексеевна. Аннен кун-ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Мӗн ачаран колхозра дояркӑра вӑй хунӑ. Ӗҫре пӗтӗм чун-чӗререн тӑрӑшса, тӳрӗ кӑмӑлпа. ӗҫленӗшӗн орденпа Хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Николай Васильевичпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ура ҫине тӑратнӑ. Анчах та 2018 ҫулта инкек ҫитрӗ. Пирӗн атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн анне 70 ҫулта пулсан та ӗҫрен хӑрамасть. Выльӑх-чӗрлӗх усрать, май килнӗ таран ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Хисеплӗ анне кашни ҫӗнӗ кун ырлӑхпа, савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачасемпе, кинӗсемпе, кӗрӳсемпе, вунтӑватӑ мӑнукупа, тӑванусемпе, кӳршӗсемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса пулӑшса, пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сана сунатпӑр. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗсем, вунтӑватӑ мӑнукӗ. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хисеплӗ юратнӑран передача «Эпир сирӗн урлӑ пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, ҫут тӗнче парнеленӗ юратнӑ аннене, хисеплӗ кукамая, Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикшихӗнче пурӑнакан Лидия Сергеевна Тимофеевӑна черетлӗ 82-мӗш ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1938 ҫулхи январӗн саккӑрмӗшӗнче Вырӑскас Пикших ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Кукаҫипе кукамай ҫичӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Мӗн пӗчӗкрен уйра ӗҫленӗ анне. Вырӑскас Пикшихри вӑтам шкул пӗтерсен Канашри автозапчасть заводӗнче токарь пулса вунпӗр ҫул ӗҫленӗ. Вунӑ ҫул Канаш районӗнчи обществӑлла апатлану тытӑмӗнче вӑй хунӑ. 24 ҫул Мотор колхозра ӳркенмесӗр ӗҫленӗ. Анне пирӗн пенсине тухсан та вунӑ ҫул ытла колхозра тӑрӑшнӑ. Лидия Сергеевна ӗҫ ветеранӗ, ӑна нумай Хисеп грамотисем парса чысланӑ. Анне Канаш районӗнчи Хурамал ял каччипе Александр Петровичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайни 32 ҫул иртрӗ. Ывӑлӗ вӑхӑтсӑр вилни 11 ҫул. Халӗ пирӗн анне ялта пӗччен пурӑнать, нихӑҫан та вӑл ӗҫсӗр лармасть. Нускисем ҫыхать, пахчара тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет, кӗнекесем, хаҫатсем вулама кӑмӑллать. Тавах сана юратнӑ аннеҫӗм юратса ӳстернӗшӗн. Сана вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей. Саламлаканӗсем хӗрӗ, кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Хаклӑран та хаклӑ аннене, кукамая, хунямана Муркаш районӗнчи Ҫуткуль ялӗнче пурӑнакан Анна Григорьевна Леонтьевана кӑрлач уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 80 ҫул тултарнӑ ятпа чи ҫепӗҫ те ырӑ чунлӑ аннене саламлатпӑр. Ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. Ҫамрӑклах ӗҫе кӳленнӗ, ӗмӗр тӑршшӗпе мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен фермӑра пӑрусем пӑхнӑ. Халӗ те анне ахаль лармасть, чӑх-чӗп ӑсрать, ҫулла пахча ҫимӗҫ ӳстерет, пире ачисене пулӑшса тӑрать. Яланах тулли сӗтелпе кӗтсе илет, кукӑль ҫӑмах питӗ тутлӑ пӗҫерет. Анне питӗ ҫемҫе, ҫутӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫавӑнпа та ӑна ял-йыш хисеплет. Ачисемпе, кинӗсемпе, кӗрӳшӗсемпе, мӑнукӗпе, ҫывӑх тӑванӗсемпе, кӳршӗсемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, пулӑшса пурӑнмалла пултӑр. Анне, санӑн умра ҫутӑ кунсем кӑна пулччӑр, вӑрӑм ӗмӗр, тулли телей сана сунатпӑр, сывлӑху ҫирӗп пултӑр, юратнӑ аннеҫӗм. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑн-пичӗ ун, Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ. парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем. Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санапа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Эпир паянхи кун хамӑрӑн юратнӑ аннене, хунямана, кукамая, асаннене, тӑхлача Шупашкар районӗнчи Пикшик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӗрмер ялӗнче пурӑнакан Антонина Алексеевна Яковлевӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман пирӗн аннен. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсене лекнӗ. Вӑл нихӑҫан та ӗҫсӗр ларман. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарта стройкӑра маляр пулса 17 ҫул ӗҫленӗ. Кайран ялти лавккара 20 ҫул вӑй хунӑ. Антонина Алексеевна хӑйӗн мӑшӑрӗпе Яковлев Виталий Яковлевичпа пилӗк ача пӑхса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Пирӗн юратнӑ аннен 16 мӑнук тата икӗ кӗҫӗн мӑнук. Халӗ пирӗн анне Вӗрмер ялӗнче кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле пурӑнать. Ҫулсем самаях пулсан та вӑл ӗҫсӗр лармасть, пахчара кӗрмешет, чӑлха нуски ҫыхать, мӑнуксене пӑхма пулӑшать. Антонина Алексеевна нихӑҫан та пуҫа усса лармасть, малашлӑхпа пурӑнать. Хӑйӗн уҫӑ тата илемлӗ сассипе юрӑсем юрлама питӗ юратать. Аннеҫӗм, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ, ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай-нумай ҫул пурӑн. Салампа хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӑти, 16 мӑнукӗ тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Паянхи илемлӗ ҫутӑ кун ман аннен паян ҫуралнӑ кун. Анне кӗтет хӑйӗн ачисене, асилет, тунсӑхлать. патне васкаҫҫӗ ачисем, ачисемпе пӗрле мӑнуксем. Вӑл савса ӳстернӗ вӗсене, ӑс парса, телей сунса, юратса, юратса. Эпир саламлатпӑр ҫак ҫуралнӑ кунпа сана, пурте парнелетпӗр хамӑр ӑшӑ юратӑва. Пирӗнпе пӗрле пурӑн эсӗ яланах, чи юратнӑ ҫыннӑм анне. Пӳрт тулли хӑна паян килте, Саламлаҫҫӗ пурте аннене. Телей сунса ҫак юрра парнелеҫ. Савӑнаҫ, йӑл кулаҫ, саламлаҫ, саламлаҫ. Эпир саламлатпӑр ҫак ҫуралнӑ кунпа сана, пурте парнелетпӗр хамӑр ӑшӑ юратӑва. Пирӗнпе пӗрле пурӑн эсӗ яланах, чи юратнӑ ҫыннӑм. Эпир саламлатпӑр ҫак ҫуралнӑ кунпа сана, пурте парнелетпӗр хамӑр ӑшӑ юратӑва. Пирӗнпе пӗрле пурӑн эсӗ яланах, чи юратнӑ ҫыннӑм, анне. Чи юратнӑ ҫыннӑм, анне. Хисеплӗ передача сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир юратнӑ аттене, асаттене тата кукаҫине Федор Никитич Козлова 80 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламласшӑн. Пирӗн атте 1940 ҫулта Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районне кӗрекен Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хура-шур нумай курнӑ. Ҫичӗ ҫулхи шкула пӗтерсенех Кемеров облаҫне кӗрекен Прокопьевск хулара каменщик профессине алла илсе ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1960 ҫулта яла килсе каменщик профессипе ӗҫлеме пуҫлать. Шанса панӑ ӗҫе вӑл яланах чунтан парӑнса тунӑ, пысӑк ӳсӗмсем кӑтартнӑ. Тӗрлӗ шайри хисеп грамотисем парса чысланӑ ӑна. Мӑшӑрӗпе Валентина Ильиничнӑпа виҫӗ хӗр тата икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ачасем ҫуратса ӳстернӗшӗн Валентина Ильиничнӑна Ача амӑшӗн мухтавӗ медаль парса чысланӑ. Федор Никитич Хисеп грамоти илнӗ. Пирӗн аттепе аннен ултӑ мӑнук тата пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Халӗ вӗсем ялта иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ атте, асатте, кукаҫи, эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, сана чунтан ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Хӑвна упра, ан чирле. Ҫак кунсенче юратнӑ мӑшӑрӗн, Валентина Ильиничнӑн, кӑрлачӑн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ кун. Ӑна та пурнӑҫра телей, ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Валентина Ильинична, виҫӗ хӗрӗ Надежда, Луиза, Альбина тата икӗ ывӑлӗ Валерипе Вячеслав. Кӗрӳшӗсемпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачӗсем, хӑтисем йышлӑ тӑванӗсемпе ял-йыш. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ савса чӗнет тӑван яла. Ачи-пӑчин хавасла чунӗ киле вӗҫет саркайӑкла. Ҫырма юхать шанкӑр-шанкӑр, пит тӑван ҫӑлкуҫ таппи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай, юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай, юлашки. Атте-аннен сӑваплӑ ячӗ таса вӑй-хал кӳрет яла. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ юлӑр. Тӗнчере.